Hayk'aqpas política nisqapi runa masiykikunawan, qan hina mana umachakuqkunawan phiñakurankichu? Umalliqkuna akllariypi mana chanin willakuykunata icha llullakuykunata mast'arankichu? Munasqayki candidato mana llallishaqtin fraude nisqamanta rimarankichu? Chay llapan millay ruwaykuna democracia nisqata sarunchan, akllarikuy thaklla kanantapas hark'akun. Chaykunata yacharankichu? Chay millay ruwaykuna mana chanin puriykuna astawanmi runamasintin cheqninakuyta wiñachin, hinallataq maqanakuymanpas chayachiwasunchismanmi. Yuyariy, umalliqkuna akllarikuymanta chanin puriyninta hark'akunki chayqa, llalliqkunamantapas llullakunki chayqa, huchanchasqan kankiman, chunka wata hinas wisk'asunkikuman. Umalliqkuna akllarikuypi awkanakuyqa llaqta kamachiyninta manan chaninchanchu, hinallataq wiñaynintapas hark'akun. Chayraykun umalliqkuna akllarikuyqa chanin, ch'uya, thaklla purinan, chaypaqmi kuska llank'ananchis. Kunan wata, julio killapi, iskay p'unchaypi allinta umachakuspa umalliqninchiskunata akllarisun, sapanka llaqtanchiskunapi runa masintin mana awqanakuspalla. Thaklla kayta akllariy, Jurado Nacional de Elecciones, 1931 watamantapacha, chanin umalliyrayku, democraciarayku llank'arin.